Pwrpas Mesur y Mynydd yw deall profiadau pobl o ofal cymdeithasol yng Nghymru. Rydym ni'n defnyddio SenseMaker i gasglu profiadau pobl am ei fod yn dal straeon ac yn creu data ystadegol. Mae hyn yn defnyddiol iawn am ei fod yn golygu y gallwn ni weld patrymau a themau allweddol yn yr hyn y bydd pobl yn ei dweud wrthym. Mae defnyddio SenseMaker yn ddigon hawdd a gallwch ei defnyddio i rhannu eich stori eich hun neu gallwch ei defnyddio yn yr un ffordd i helpu rhywun arall i rhannu stori nhw. Mae tudalen cyntaf SenseMaker yn dweud ychydig wrthwch am y prosiect ac yn gwneud yn siŵr eich bod chi'n hapus i gymryd rhan. Os ydych chi'n cynorthwyo rhywun arall i rhannu stori, gwnewch yn siŵr os gwelwch yn dda eu bod nhw'n deall y hyn y maen nhw'n cydsynio iddo. Mae gennym fersiynau papur a gael hefyd. Ar y dudalen nesaf, rydych chi'n teipio eich stori, ac yna rydych chi'n rhoi teitl i'ch stori ac yn ateb ambell gwestiwn amdani. Mae'r cwestiynau yn ymwneud â'ch profiad, felly does dim ateb cywir nac anghywir. Os ydych chi'n helpu rhywun arall i rhannu stori, bydd angen i chi ddangos y cwestiynau iddyn nhw ac esbonio sut mae'n gweithio. Ceir 5 traiad ac maen nhw'n edrych fel hyn. I ymateb i draiad, rydych chi'n clicio neu gwasgu ac yn dal y bel ac yn ystymud y bel i fod agosaf at yr ateb a hoffech chi ei rhoi. Er enghraifft, os oeddech chi'n teimlo fod y gefnogaeth a gawswch chi'n addas i'ch gofynion, ac roeddech chi'n teimlo fod gennych ddewis, a'ch bod chi'n teimlo fod rhywun wedi gwrando arnoch chi, a phob un o rheini'n gyfartal, yna byddwch chi'n rhoi'r bel yn y canol. Bydd y bel yn troi'n las pan fyddwch chi'n gadael fynd iddi, ond gallwch ei symud eto os ydych chi eisiau gwneud. Os oeddech chi'n teimlo fod gennych ddewis, a bod rhywun wedi gwrando arnoch chi, ond nad oeddech chi wedi cael yr union y hyd oedd ei angen arnoch, yna byddwch chi'n symud y bel yn nes at y llinell waelod. Y cryfaf rydych chi'n teimlo am rhywbeth, yna fwyaf agos at hynny y dyla'r bel fod. Os ydych chi'n helpu rhywun arall, yna efallai y bydd modd iddyn nhw symud y bel eu hunain, neu gallwch chi symud i'r man y maen nhw'n dweud sydd orau. Ac os ydych chi'n defnyddio copi papur, rhowch dot neu croes yn y lle addas yn y triongl. Bydd hyn yn rhoi llawer iawn o ddata i ni mwyn i ni allu deall mwy am profiadau pobl. Yna mae gennym ni 3 llithrwr. Mae'n debygol eich bod chi wedi gweld y rhain o blaen. Mae'n rhai ni yn ychydig yn wahanol. Mae gan ein rhai ni bethau drwg ar y 2 ben. Ond mae hynny'n iawn oherwydd gallwch chi roi llithrwr yn canol os oedd pethau'n ddigon agos o fod yn iawn. Er enghraifft, os na chawswch chi unrhyw wybodaeth oedd yn defnyddiol, byddwch chi'n symud y llithrwr draw i fan hyn. Neu os roddwydd gormod o wybodaeth i chi, wnaeth eich llethu, byddwch chi'n ei symud draw fan hyn. Os oeddech chi'n teimlo eich bod wedi cael swm digonol o wybodaeth, byddwch chi'n ei rhoi rhywle yn y canol. Unwaith y byddwch chi wedi ymateb i triadau y llithrwr, mae ambell cwestiwn gyflym arall i ateb am eich profiad, ac yna ambell cwestiwn amdano chi. Rydym ni'n cymryd eich cyfrinachedd o ddifri, felly peidiwch â defnyddio enwau go iawn yn eich stori os gwelwch yn dda. Ac ni fydd modd i ni dweud pwy ydych chi o'r atebion yr ewch i'w cwestiynau. Y cyfan y maen nhw'n ein wneud yw ein helpu ni deall rhagor am y pobl sy'n ymwneud â gofal cymdeithasol. Os ydych chi'n helpu rhywun arall i rhannu profiad, bydd angen i chi gyflwyno chweri olaf eich rhif ffôn chi. Gallwch dysgu rhagor am hyn yn ein cwestiynau cyson. Ar ôl y cwestiynau, byddwn ni'n gofyn i chi gyflwyno eich stori, ac yna gallwch gyflwyno un arall os hoffwch chi, neu gallwch fynd yn ôl i wefan Mesur y Mynydd. Diolch i chi am roi eich amser i gymryd rhan ym Mesur y Mynydd. Ewch i gwefan os gwelwch yn dda i weld adnoddau eraill, cwestiynau cyson a newyddion a diweddariadau.